Pertama aku tetamunya lah, aku kisahkan ini dalam mimpiku nih, biar lebih jelas tuh. Aku pernah tergabung di acara pentas teater nih. Di tahunnya lah 2014 bila salah. Pertama kali tuh, oh, ini siapa juga nih? Ya kan banyak komunitas teater yang gabung nih, lagi membantu pertunjukannya. Ada A, B, C, D, terus sebut merek gitu. Ya, biar aman. Beh, tuh aku lihat ada binian panas kan. Sipit-sipit batahi lalat gitu. Mana Elvy Sukaesih. Pokoknya tuh selera aku banar lah, hitam manis, sipit-sipit Chinese gitu lah. Ini dasar tuh bungas. Ya itu lo, aku takutnya kan kawanan yang kuliahnya, gue siapa juga nih? Anu, jar si anu, jar. Yes, ya, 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 ya. Eh lah. Ya. Tapi sampai situ aja tuh. Iya. Maksudnya kan berlanjut tuh. Karena aku lihat kan dari dulunya. Pas yang itu tuh nya dasar luntur awaknya, bagus banget dan menarik gitu lah. Kuakui. Terus menarik. Gitu. Itu selanjutnya aku pindah kampus. Ya. Pindah kampus nih kan. Ke kampus yang sama. Ke kampus yang sama aja. Bukan rencana. Maksudnya kada berniat sengaja nih. Kada berniat hagan manyasainya tuh kada. Iya, kada sengaja ya lah. Kada sengaja pulang tetamu orang itu di situ. Sengaja tuh han. Masuk kampus kan bla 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 bla, patuh lawan kawanannya. Karena ruang lingkupnya kan sama di bidangnya, jadi bakawanan kayak gitu nah. Pas itu jua nya bisi pacar, jadi aku kada terlalu, apa ngarannya, kada terlalu fokus banar melihat gitu. Cuma aku memandang, eh, biasa sudah ya. Santai pulang kan nang warung, ngerokok, belatihan. Warung. Pas di situ ada warung coy, ada warung kopi. Anu, aduh hai. Lain warung di sini. Anjing. Beto kada lawas mendengar ada putus dia. Eh, putus lawan pacarnya nih. Langsung ya lah. Belum. Woi. Aku kan masih kunci bahantangan. Kunci bahantangan. Gair kan kalau ada apakah kan? Kunci bahantangan. Jadi aku udah sebatas itu aja tahu dah. Nah, ada momen di mana pas betaduh kalau lah, ini betaduh nih hujan. Betaduh hujan. Nah. Betaduh hujan. Hujan lah pulang. Di lantai 2, di ruang pintunya. Santai berataan ya kawanan, bla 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 bla, ada si A, si B, si C lawan si I-nya. Bapandir-pandir lo bacot nih, masuk pandiran nih. Wah, iya, masuk. Itu aku takutnya jomblo kah? Iya. Weh. Hanya itu pang pertanyaanku, jadi aku wani, itu aku minta WA-nya. Berarti udah ada WA tuh. Udah dapat WA-nya. Padahal nyaman aja minta WA orang, cuma kayaknya lebih nyaman minta langsung lo. Iya, iya. Aku minta WA-nya nih. Nah, itu kan bacatan terus, bla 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 bla, dekat. Dekat juga, dekat dulu nih. Aku culik kan ke kafe kopi. Culik. Maksudku gua ajak jalan lah. Iya. Culik. Gua culik. Eh, bahasa culik sini beda kah? Maksudku culik tuh jalan lah. Iya, kalau kita kan berbeda, amunnya culik itu pasti membawa kabur. Oh, iya. Iya, kalau orang kan bahasa aku tuh culik tuh bawa jalan gitu nah. Kalau bahasa culik kita kan jalan, jalan gitu. Nah, jalan lo ke kafe. Aduh, jadi di situ yang aku dasar mantap banget gitu. Senangnya hatiku jauh. Ya iyalah. Berbunga malah. Ih, oh, jangan ada gambarnya masih kamu. Ih. Oh iya, gambar berbunga-bunga nih. Nya tuh mesen kopi apa yuk? Kada apa. Cappuccino, mochaccino. Apa tuh yang sari tehnya bujur? Yang tipis banar tuh. Kepada toko teh, silakan komentar di bawah. Teh kah? Kopi, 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 kopi. Kopi. Tadi teh ya. Sorry, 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 salah sambat, kopi yang biji lah. Ya. Pokoknya cangkirnya halus. Terus sari tehnya aja, nya mesen itu. Hah? Sari teh. Americano. Bukan americano, Espresso. Espresso. Nah, espresso. Mesen itu lah. Aku kan mesen yang aku bisa. Kopi susu lah, teh es kali ya. Ah, ini minum espresso. Adanya kada tahu, bujur kada tahu. Nah, habis itu lo datang, ini kayak espresso ya. Yang halus samili. Itu karena kada tahu lo. Aku masa sendiri pahit ini tuh. Pahitnya kada tahu lo bahwa itu espresso tuh kayak itu. Kukiranya tahu. Jadi minumnya, jer. Asli pahit. Kada habis ya, mau ketawa aja. Kamu mesen apa aja? Kada tahu. Itu aku gambar kan. Itu gambar baciuman kada tuh? Berhadapan kan, oh. Nya di hadapan ini nah. Cepret yo. Simpan aja kan dan pribadi. Mus, itu bacuntan berarti kan? Bacuntan berarti. Hanya ini di hadapan lihum nih. Cepret, simpan lah. Tapi nya tahu. Bapadah? Tahu, tahu. Oh, tahu aja berarti kan bacuntan. Minta izin lah. Kada pang. Nah. Tapi nya begaya kayak apa aku kayak HP lah. Oh, berarti Itu kayak iya. Manusia sadar kamera. jepret, sus. Nah, kada lawas pada itu kan, berjalan seiring waktu kan dekat-dekat sampai ada event di luar daerah lah. Sama nih bidangnya, aku umpat di musik, inya umpat di tari. Terus pas di bis, sepanjang jalan bis tuh kami main game wara. Bujuran, maksudnya kami ini berencana lah. Aku udah berencana nih. Astaga, maaf. Apa game tas? Aku kan tuh ada berjanji nih, nanti duduk batatai lah. Gitu kan, naik bis nih, angkat-angkat barang satu bis. Udah itu, aku yang inisiatif yo, pindah duduk. Aku ke ikam aja lah yo. Eh, kalau pian aja lah. Ya iya. Aman kan nih. Iya, iya. Banyak saksi. Udah itu masih diam-diaman ya, bingung lo, ngarannya banyak orang lo, iya aja nih. Belum ada keterbukaan lagi lah. Wis. Maksudku, gair lo, maksudku dicie-cieakan tuh kan suka. Oh iya, cie cie cie. Takut bullying lah. Kayaknya aku takut itu pang. Nah, iya. Itu kan sejenis bullying juga lo. Bukan bullying, cuma mewarahakan lo cuma. Iya. Mewarahakan dalam bahasa Inggrisnya berarti bullying. Oh, iya kan. Ini main game tuh, Pak. Nah, habis itu lo, supaya kada bosan nih, bis kan lama nih, 14 jam lah. Jadi aku download Hago. Ada permainan yang bedakan Hago. Eh, sorry, bukan Hago sih, cuma ada permainan lah yang bedakannya habang, kuning, hijau, ampat petak, dianakan sampai masuk gol. Apakah ngarannya aku domino, mino, Anu, apa? Itu permainannya itu Huga. Nah, itulah, itulah. Anu, di belakang monopoli. Huga, Huga. Huga, Huga. Nah, betul lo. Dari berapa jam tuh main itu terus gawiannya. Main Huga tadi aja. Gitu aja. Dasar. Pandir, main pulang. Pandir, main sampai-sampai. Kada, ajin bapandir. Jadi selama 14 jam tuh. Selama 14 jam. Ada juga kan guringnya, maksudku bila kita bangun main game lagi. Main game pulang. Sampai ke sampai situ lah. Sampai ke sampai situ, sampai ke sampai situ ya, ya. Entak. Itu salah satu kesalahan atau kelemahanku bapandir di tapuntal, cuy. Ya. Berarti itulah bapandir nang urang dekin ya. Ya lah, tapuntal-puntal ya. Eh, bini kan tapuntal jua. Pian bapandir lawan kababun aja, bukan apa kababun. Apa ya? Itu mungkin disuruh tapuntal lawan aku. Bapandir. Kan kada gugup aku. Iya. Iya kan? Tadi itu tapuntal. Karena mau nyebut inya lo, gugup Oh, iya, gugup. Karena ada lini masanya itu nah. Oh, iya. Jadi gugup. Ada lini masa. Tapuntal-puntal udah. Iya, tapuntal-puntal lo, ada nggak sampai mana tadi? Sampai situ lah. Bis, sampai situ. Ya. Udah sampai sana. Nah, sampai kan ke mana ngarannya? Ke tempat nih, ada penginapannya disediakan. Istilah aku kan minjem hammock urang nih. Gantung di bawah kamarnya kan. Hammock. Tahu hammock lo? Iya. Nah. Hammock tuh. Hammock itu sejenis tempat tidur yang digantung di bawah kolong meja. Kolong meja aja, iya kah? Iya. Iya. Tempat tidur. Iya, tempat tidur kan. Yang digantung. Ada anak wahini tapi kada jadi. Corona. Jangan ih. Kita udah steril, bro. Oh iya. Ini mah mandi sehari. Tangan tuh bekas batuk bahantak itu pulang. Sampai situ lah. Ya. Yang minjem hammock deh. Minjem hammock. Eh, minjem hammock kawan kita. Istilah kan. Jadi banunya duduk di hammock lo parak, jadi kalau aku curi pandang kan. Curi pandang terus. Kalau aku tuh juga mencuri pandang aku dari jauh tuh nah. Lihat-lihat senyumnya, mantap jauh. Tolonglah Tuhan eh. Nang kayak burung kepipicak. Nah, kita jalan ini. Dah sampai situ lo. Itu batatai duduk di ayunan lo bakisahan. Sampainya di ayunan mana pulang nih? Di hammock tuh kan. Nah, ya. Salah di hammock. Ya, hammock. Salah sampai terusnya. Nah, sampainya pentas tuh. Iya, aku sadar oh, pasnya tulak bulik tuh bedulu. Makanya bedulu. Karena kada sempat menyatakan cinta kan. Ay. Maksudnya bedahulunya bulik tuh kenapa? Kayak itu nah. Karena dasar itu rombongan tuh ada harus bulik bedulu lah. PPL kah biasa juga itu. Dan ikam belum sempat menyatakan cinta tuh. Iya. Pada waktu itu. Makanya di SMS dia pulang dulu. Hah, di SMS apa ikam? Di WhatsApp jauh mana itu. Sakit lalu lo. Ya. WhatsApp. Untung ada WhatsApp. Jangan ada WhatsApp bisa ada timbak-timbaknya. Sakit lalu gitu. Hai. Jadi buat kalian yang punya kesulitan dalam penembakan, gunakan WhatsApp. Gunakan WhatsApp. Tidak, tidak gentleman sekali kalian. Kan udah deh. Tidak ada gentlenya apa. Tidak gentle. Tapi pesawat bener dulu kan sebelumnya bulik. Oh iya. Dan masih tersimpan. Us, masih ada berarti ini kemarin nih. Kada untuk kutampaiakan. Oh iya, ketawa. Tapi maksud tuh masih ada disimpan. Masih ada. Oh, jelas. Wih, ikam tahu lah anjay. Juru kunci. Ya kan kita sama-sama juru kunci loh. Juru kunci masing-masing. Oh, jangan. Aku juga dengar juga. Oke. Ya. Nah, habis itu selesai, habis itu jadian lah. Kenapa? Oh, ini Pak tadi WhatsApp tadi lah. WhatsApp lah. Jadi terima langsung lah. Demi kisahnya itu. Padahal PDKT-nya tuh lawas lah, lumayan lawas. Nah, tadi diterima dong. Oh. Oi. Ini jadian. Ya, udah jadian. Jadian lah. Rancak jalan-jalan di Imbai. Soalnya ke Tanjung. Ya. Nya handak banar ke Tanjung. Ih. Ke Kanada lah, Kanada lah. Kanada. Perancis, Perancis. Pesawat. Negeri Paman Sam. Amerika, Amerika. Pesawat. Oh ya. Pesawatnya ke Tanjung aja. Pasnya handak ke Tanjung, lawan handak melihat ada pentas budaya di situ lah. Jadi, wah, aku nakan itu lah. Jadi mulai situ. Mulai Banjar, Ya. Tanjung. Wih, kayak apa? Manusia yang terkenal super duper pemalas ini Demi cinta apa nggak ada? Mengabulkan. Wih, ih, di sini jadi banguningan banar, ya Allah. Cinta itu bisa membuat seseorang Di bodoh. situ. Ada sih. Itu ada sisi baiknya juga, jadi rajinan. Nah, biasanya pengolar. Aku rajin mandi, rajin aku. Aku diprotesnya banar rajin. Di mandi ya. Aduh, iya. Tapi mending kita mandi dulu. Aja aku normal mandi dah. Nih. Minimal jam 12 lah mandi dah. Udah. Udah jadian ke Tanjung nih. Jalan-jalan kan itu momen satu lah. Tapi kada begambar pang dulu. Eh, suah, kada, dikit nah. Oh, bagus aja dah. Kada inget kah? Ya pokoknya ada ingat. Udah, pokoknya kada ingatan sudah ya. Pokoknya ada gambar cuma aku inget gimana. Faktor U. Gitu, katuju naik gunung lah. Aku kan katuju naik gunung nih, rancak bawanya naik gunung. Yang parah tuh ya yang di sebelum akhir tahun, maka badai terus sih. Apa? Akhir tahun di Pelaihari. Ya, badai. Iya, kayaknya aku ada kurang safety gitu nang bawanya ke atas tuh. Jadi jungus tendanya tuh. Ada kawa guring masih tuh. Kacau ya. Nah, habis itu kan ada kegiatan final di mata kuliah nih. Final manajemen. Iya. Final produksi. Kayaknya mulai saat itu lah mulai Renggang. Ada sibuk masing-masing kan? Iya. Sibuk karena Aku kan menjabat sebagai apa? Sebagai seorang ketua pelaksana. Ketua pelaksana. Ini kan menggarap tarian nih, hagan ujian akhirnya. Jarang kontak. Eh, ada kontak cuma jarang itu nah. Aku kan bila sudah begawian kan terlalu fokus nih. Kada handak yang Kada kawa dipandiri. Kada handak yang didengar, kada handak ada masukan yang di lain gawian gitu. Itu kan kalau mantul terus saya kan. Cuma mantapnya, baiknya tuh inya tuh ulun lapar juga. Ada makannya diingat datangnya kan. Iya. Masakan itu nyaman banget. Lapar ya sudah. Ada kan, karena aku diingat loh. Bantunya mengatakan udah makan belum? Belum juga, hanyar ingat nah aja. Dasar binian nih lah, kayak itu tarus pang maingatakan. Aku diingat. Aku baru kada ingat makan, kada ingat mandi. Terus Ada kan inya emang Abah ini, abah ya, abah ini orangnya kada ingat makan, kada ingat mandi, bahkan inya tuh kada ingat bahwa inya tuh hidup. Anu, nang pina maurus event ini kan asa dasar kada ingat makan, kada ingat mandi. Jadi tuh harus diingatakan tarus tuh nah. Ini ada semua maulah event pang lah. Kada suah tarasani parak lawan orang-orang event. Hendak aku. Kepala ikam. Aku tuh lebih baik menikmati event. Nah, kayaknya masih itulah masalahnya kan, ada problem A, B, C, D. Ya. Ada miskomunikasi juga kan. Mulai renggang hubungan. Jadi sampai aku yang kada menghubunginya tuh nah. Walaupun sebelum itunya ada datang kan, aku bepadah ke rantau nih, ke Keramput tuh jadi ini. Terus salah satunya aku ke Keramput tuh supaya menghindarinya tetamu tuh. Sekalinya Banjar aja betamu. Tetamu lah pas di Banjar tuh. Kayaknya inya tahu aku di situ tuh datanginya. Dipandirinya kan. Aku ini kada mau menjawab apapun pertanyaannya tuh nah. Iya. Dan aku memintanya tuh back then bisa gitu. Aku belum siap menjawab dulu. Kayaknya itu kan jawab pernyataan tuh. Sampai berapa bulan kemudian kan, sampai ada pernyataan bahwa inya merasa inya tuh kada baik hagan aku tuh. Jadi putus. Tanpa aku jawab. Aja. Kada aku jawab. Maksudnya. Sampai wahini ikam jawab lah. Kada aku jawab kan. Sampai wahini. Sampai detik ini. Terjawab kada? Aku kada menjawab pang, karena kan datang nih, aduh, jar. Dah, lapah banar dah maksudku nah. Kada kawa bapikir lagi dah. Oke. Aku terima aja dengan tanpa jawaban nih. Oh ya, berarti kamu menerimanya. Berarti sampai ini kada ada. Aku terima itu, cuma ada iya yang iya, di tapi inya menerima udah. Ya, terima kan. Kamu terima ya lah. Sampai akhirnya berapa tahun ke belakang kan, hanyar aku sadar bahwa kelakuan itu dasar kada harusnya kayak itu nah. Iya. Berarti sadar kalau salah ya emang salah kayak itu nah, cuma ya. Problemnya kan masih aku handaknya kan normal aja pulang tuh nah, entah apapun saatnya tuh tetamu tuh berawan aja deh. Oh iya, iya. Jangan saling kayak canggung-canggung kayak itu lah. Nyatanya aku pang. Ya. Jadi kemarin canggung ya lah. Canggung. Entah kayak Ih, jujur loh, ngalih. Misalnya kayak seorang tuh pernah menjalin sesuatu. Oke, silakan Abai. Nah, silakan berikan kesimpulan. Berikan kesimpulan pesan sebelum kami, sebelum saya dan Ratu Umbul-Umbul menghilang. Kenapa Ratu Umbul-Umbul pulang, yang keren pengaran tuh? Aku nih Raja Bilah Lidi lah. Anu, ada Raja Bilah Lidi. Jangan Ratu Umbul-Umbul, anu Queen Umbul-Umbul. Oke. Sama, The Queen Umbul-Umbul. Permaisuri Umbul-Umbul. Oke. Supaya Kan ada pada enggak. Ya, Queen. Queen. Menghilang. Ini apa postingnya, cuy? Oh, kata-kata. Penyampaian ini bukan berarti ingin menyinggung perasaan orang lain. Cuma mungkin sebatas keresahanku yang tidak bisa terucapkan dan mungkin masih membatin di dalam hati. Harapannya mungkin bisa menjadi apa namanya? Ini. Kalau nanti kita bertemu lagi, mungkin kita lebih bisa lebih berbicara dan saling memaafkan apapun kesalahan kita di masa lalu. Sekian, terima kasih. Salam rindu dan hujan.